How we can defeat the enemy of our spiritual life? Hangke teman-e hatüo wepa teman yaha me peipu wepa wehok oklak she. The devil want always that we may disappoint, discourage, that we may not go near to God, that we could not grow in the Spirit of the Lord. Teman-e yaha me jonge yokpe, ütingpa yaha üjao me jonge yokpe, ünu-e teman te yonge pangnang, hüyange hatüo kaiye Jesu Khrista Kahwang i shong te o mentang ngoh kene teman-e yonge Kahwang phei jaiye men ngoh kene teman te, ünu-e teman te yonge, ünu yaha teman te poknang pangnang. He used lot of strategy against our life that we may not grow in the Spirit of the Lord. Iye yonge lamme lamme ülam lili yekhao kame teman te toknang. Juteih mongshangpu yekhao kame yaha me hüyange üshei me teman tang me, pumtang ta me hüyange üshei me ünu yaha teman te tokpu peinang. Sometimes he bring very big situations in our life that we are not able to handle and we become disappointed. Hipak hipak te teman üyin te hatüo peitamnang. Yonge yongpu teman-e tükke ye-okpu hatüo wengtu wangnyak, mükshao wangnyakpu teman üyin te hatüo peitamnang. Hangne teman-e Kahwang phei o mentang ngoh kene. Sometimes he brings some evil persons in our life that they are holding our life that we could not grow in spiritual life. Hüyange hipak hipak te ünu jam hatüo ke ünu yaha kahtalan. Hüyange hatüo Kahwang kahta yejepulan hatüo ke teman tangne peinang, hatüo kaiye Kahwang phei o mentang ngoh kene. Sometimes he can use your phone itself that he may engage you with the phone continuously that you cannot hear God. Hüyange hipak te nange jonpu phone-e noi nang te hatüo tokpu peinang. But today we're going to learn Hüyangpoi tenyih teman-e shinge yaha. How we can defeat enemy. Hangke teman-e, teman te peipu wepa te teman-e oklakpu ngelak. We can see from the book of Samuel, 1 Samuel chapter 17, verse 38 and 40. Teman-e 1 Samuel, üwangpa Samuel chapter 17, hatüo 38 to 40 te leiwante. Here we can see a very big giant named Goliath coming against godly people. Tao me leiwante teman-e hatüo Goliath jeng teman-e ngenang. The situation the Israelites cannot manage because it's very big and huge. Hüyange hatüo Israellan-e iman-e hatüo manage ne handle ne meng ye-ok, iman-e tiktan-e ye-okpa, hatüo ke Goliath-e iya yong wongnangpu kahta ja ne mengyange, hatüo Israel kahtalan-e hatüo Goliath-e tik ke ye-okpu kah hipak ja ngohyangki. Because it's very big in the size. Hangne shipu ne mengkema hatüo Goliath-a yonge yongpu Goliath ja ne ngohyangki. He started to challenge godly people, "If anyone have guts, come against me, I will slay their life." Hüyange hatüo Goliath-e iya sapnyepu ja ngohyangki, yonge Kahwang kahtalan numan, Kahwang kahtalan ngohnang, hatüo numan-e tangte peikei teman-e, taowe numan ja phei me ja she taowe numan-e meiye tamlak she hatüo ke sapnyekyangki. Sometimes our situations of the life also looks bigger like a Goliath. Hatüo ke hipak te aoshingpu nang üyin to teman üyin to hatüo ke pei ngohnang pei, hatüo Goliath üyin ja le. That put fear in our life. Hatüowa teman üyin te hatüo nyampu pha tamnang. And that fear not allowing us to believe God. Hüyange hatüo nyampu nang te, nang te peipu yaha nyampu hatüowa nange Kahwang te ütinglak-e ye-ok. When David meet Saul, Aope hatüo David phei Saul haoya pei. He said, "I will slay him." Iye iyangki, taowe iye taowe toilak ei. Saul feel laugh. Hüyange Saul nyiyangki David te hatüo ngao ngaowante. Because he is very young man. Hangjingne shipu ne mengkema iye yonge suipu hatüo shelan haja ne ngohyangki. But in that place, he spoke his experience of the wilderness, what the Lord have taught David. Hüyangpoi i üyin me hanghipa experience koya pei, ampu phaonyu yingjong me i üyin ngohpu hipak me i te, i mepu experience hatüo Goliath, hatüo David te ngaoyangki. Never stop praying. Aopu i yoppu yelak. Whether someone watching you, whether someone not watching you, you have relationship with God. Kahta nang yinge ya, kahta ngepu nyoijing me ne jiyapoi nange Kahwang phei relationship, hatüo ke Kahwang phei tamhanpu aopu nang tang talak. He spoke to Saul. Saul te i hatüo ngaoyangki. Whenever that bear coming, lion coming, and they took my sheep, God given me power to tear out their mouth. Aope taowe hatüo nyipao yapei, nyipaopu hipak me, sanyu meilang pei yapoi tao, aopu yenyam hangne, Kahwange üte hatüo wong phayangki taowe, ünyilan paolak jingne üte hatüo wong phapu jingne taowe, üshei te taowe pe, Tao ye nyam she hatüo ke ngaoyangki. He comparing Goliath with the lion and the bear. Iye hatüo Goliath te hatüo sanyu meilang phei phin ne ngaoyangki. You remember this? He comparing with the lion and the bear. Iye hatüo sanyu hüyange hatüo salan phei phin ne ngaoyangki. But what happens? Hüyangpoi hanghe she. When he going for the fight, Saul given his dress. Saul given his dress to David. Hüyangpoi aope i hatüo David i hatüo Goliath phei hokne taiya phei hatüo hipak me Saul-e i ongopu i oleng üshei hatüo David te phayangki. He given his armors. Iye i wihok-o üshei hatüo phayangki. Helmet. Hatüo shang shao phayangki. As he wear and tie his sword. Iye hatüo sha ngohpu shingshimpu hatüo shinge to phayangki. But he could not walk. Hüyangpoi i hatüo wihok-o üshei i oyapoi hatüo David i kem yok. What's the moral is? Hanghe she hatüo leppu-a. Don't try to imitate someone's faith. Aopu nange kahta ülaopa ütinglakpu hatüo nange tatai. Don't go to fight devil because someone is saying to you. Hatüo ke kahta ütam me nangte ngaopu te hatüo me nang hokne taiyong. You build your personal experience with God. Hüyangpoi nang nyingnying te nang personally nang build up ne mengtüoh Kahwang phei. Others' experience are others. Ülao kahtalan jing experience-a iman jing experience hei ngohnang. Peter walk on the water, it doesn't mean that we can walk. Hatüo Peter iya yengtang me kemyangki, hatüo ke teman-o kemlak she tatai. Next day we will read in the newspaper. Üne nap teman-a paper me ngeklak. But God, if you have experience with God and what God speaks to you to do, and God will give you power to. Aope Kahwang nang me experience nang me Kahwang ngohpu ne mengkema Kahwange nang te hanghe i hatüo nange nang experience me nange lingtüoh hatüo kaiye Kahwang nang te saki phaklak hüyange hatüo kaiye wong phaklak ngohnang. Why we are getting failure in our personal life? Hangne teman üyin me, teman personal life hatüo teman-e failure ne mengpu she. We try to imitate. Teman-e, teman yingying te teman yonge tainang, jutai tainang. But I want to encourage you today on you ask God. Hüyangpoi taowe numante ihupa na Kahwang te tongtüoh. If you want to defeat enemy of your life, Nange nang wepa te nang te peipu nang wepa phei nange hatüo okhu taipu ne mengkema. Have personal relationship. Hatüo jingne nange nang Kahwang phei personal relationship nang Kahwang phei ngohtüoh. Do that what the God is speaking to you. Nang te Kahwang hanghe lingtüoh sheyapei, nang te Kahwang hanghepa lam me ngaoyapei, hatüo nang Kahwang phei tinge lingtüoh. If David goes with the Saul's experience of this armor and the sword, Ao shingpu hatüo David i hatüo Saul experience me i hatüo o wehok-o üshei oyang i taikema. He failed. I fail ne meng ha shepu. But what he said to Saul? Hüyangpoi David te hanghepa Saul te hanghepa jane yepu she. You can manage these things because you are expert in that. Nang hatüo wehok-o üsheiye nang hei nang jingne lingpu hei ngohnang, tüokhei nang hatüo manage nang hei jon oklak yang sheyangki. He put off all the things. Iye hatüo lan shepu wehok-o üshei iye khoke angtüohyangki. He took his bag, shepherd bag. Iye hatüo nyikhok hatüo hei iye yahyangki. He chose five stones. Iye hatüo yongtoi nga iye le yahyangki. And he took his sling. Iye hatüo nyeila yahyangki. And just goes against Palestine to fight. Hüyange hatüo yongtoi nga phei i jing nyikhok yahyange iye hatüo Palestine lan phei hokne i yongyangki. It means he goes in his own faith what the God have taught. Hangjingne shipu ne mengkema iye i hanghepa i naha mepu Kahwange amupa hi me i te nyüo. Hatüo i jing own experience me i yongyangki. My dear brother and sisters, Tüokhei me nyanao jeinaolan. When you believe God, Aope nang Kahwang te ütinglak yapei. You have personal relationship. Aope nang personal relationship Kahwang phei ngohyapei. God fights for you. Kahwang nang phei hoklak. You don't need to fight. Nang aopu nang hoklak yeje hüyangpoi nang jing, nang leipu ne Kahwang nang lei yong oklak ngohnang. I believe today the biggest giant Goliath of your life, God is going to put down. Tüokhei nange aope Kahwang nge nang phei yong yapei hatüo kaiye nang te hokpu wehok üshei hatüo mah tailak. Whatever looks in your life very big that you could not able to overcome, God will give you deliverance. Tüokhei nang hanghepa nang üyin te peiye yokpu ütam ngohnang pei hatüowa teya Kahwange tenyih nang te hatüo yah tailak. When he reached near to Palestine, Aope Hatüo David i Palestine shong te i yong yahpei. You read what he is speaking. Hatüo nange i nyüohu, hanghipa David te hanghi ngaopu she. David compare Goliath David te hatüo Goliath te phenne. With the lion and the bear. I hatüo shanyu hüyange nyi, hatüo hiyalan phei. He telling, "I am a dog." I iyangki taowa kuiha she iyangki. Am I dog? I taowa kuiha. You coming with the stick. Nang hatüo hancho phei winpu. You know what David replied? Hüyangpoi David hanghipa ngao You coming against me with the sword and all kind of armors. Nange üphei hoklak jingne, üphei against menglak jingne nange hatüo, nang wihok phei, nang ütangne win yahpoi. But I come against you in the name of Almighty God, who is that honor of the army of Israelites. Hüyangpoi, taowa nang phei Kahwang mepu saki phei, Kahwang mepu üngan wong phei, aohin i Kahwang kahtalan te moiheimanpu hatüo, Israel kahtalan te moiheimanpu hatüo, üngan phei tao nang tangte phei nang she. It says 100% surrender to God. Hatüo kih-e i üyin üshei, üyin lan shepu phanne pha Kahwang phei, chinghei jappu phei i yong. That's why in the New Testament, Hatüo jingne i Testament New, lapa ching jappu lai commit yourself unto the Lord and resist the devil, he will flee away from you. Hatüo jingne lapa lai chinghei jappu leiwante, nang üyin üshei Kahwang te phanne pha tüoh, hatüo kaiye nang me ngohpu ünu üshei Kahwange yah teiklak she. It means don't open door knowingly for the devil in your life, but you commit yourself under the Lord and resist the devil, he will flee away. Tüokhei, nange hatüo nang Kahwange, nange commit ne meng tüoh, hüyange aopu nange ünu yaha te nang nyoi ta pha, hatüo aopu nang commit me Kahwang phei nang commit ne meng yahpei, hatüo kaiye ünu yaha üshei resist meng tamlak ngohnang. So how you can defeat the enemy? Tüokhei nang hangke nang wepa phei nang wehok oklak she. Personal relationship with God. Nang personal relationship Kahwang phei ngohtüoh. Do what God is speaking. Kahwange hanghi iyahpei hatüo nang lingtüoh. Commit your life to the God. Nang üyin üshei Kahwang te phanne pha tüoh. Pray. Yoptüoh. Resist devil. Hüyange nang ünu yaha nang mepu jang teitüoh. He will flee away from your life. Hatüo nang me ngohpu ünu yaha üshei taimalak ngohnang. This is my prayer. Tüokhei hatüowa tao yoppu. God may anoint your life. Kahwange nang numan üyin te anoint ne meng tamlak. This is the time where God wants that you may depend over Him. Tüokhei hatüo hipak-a Kahwange nang personal relationship, nang dependent, nang personal Kahwang phei depend ne menglak hei ngohnang. Don't walk as Saul want you to walk. Tüokhei nang aopu hatüo Saul iye linghupu kih hatüopa lam me nang ta ling. Don't take it negative way, but I am telling you, don't imitate. Nang ao hatüo nyong kelei nang ta jai hüyangpoi nang aopu hatüo kih nang nyingying te nang imitate ne nang ta tai. As the world is making some rule and regulations and we follow it. Teman kahtoknyu kahtalan teman-e rule lingnang, ngaokeng wanglam lingnang hüyange hatüo wao, ngaokeng wanglam me kemlak jingne teman te phanang. Sometimes the enemy can be our sickness. Ao shingpu hatüo teman te wepa ja ne peipu-a tak ja, tak ülam mu nang te peinok. For Saul type example, people, they will speak, "Have 3-day fasting prayer, it will go away from your life." Ao shingpu hatüo Saul üyin ja le nang-o nyih lüm nang fasting yahtüoh, yoppe kümpu nyao lepu chinghei japu yahtüoh, ao shingpu nang hüke ngohpu ne meng kema nang mepu tak-a tainok she. Traditional methods. Traditional yekhao kame teman, wanglam yekhao kame. We do it but not heals. Teman hatüo lingnang hüyangpoi teman te meipu yetüoh. Why? Hangne. Sometimes it can be that we have opened the door for devil. Hipak te ao shingpu hipak te hatüowa teman üyin tüo ünu yaha takap teman epe tampu no mengnang. Knowingly or unknowingly. Yeshingpa hüyange shingjang shinge. Sometimes it can be a physical sickness. Ao shingpu teman te hatüowa pumtang ta physically sickness teman tak-o ngohnok. When you sit in front of the Lord with a personal relationship and ask to Lord, Aope teman-e Kahwang shishao te peiyange teman personally Kahwang shishao te tongya pei. God will reveal. Kahwange nang te hatüo hao tamlak. Repent in that place. Hatüo hipak me nang Kahwang shishao te peiye monglüp tüoh. God will show you which way you open the door. Ampu yekhao kame nang takap Kahwang shishao te epe pei. And when you repent, God heals you. Aope nang Kahwang shishao te peiyange nang monglüp ya pei Kahwange nang mei tamlak. It can be anything of our life. Ao shingpu hatüo üshei, ao shingpu hanghe ne jiapu nang üyin te peipu. If it is from devil, Hatüo ünu yeha ne me nang mengpu ne meng. God will say to you, "Oh, my daughter, Kahwange nang te iklak, o hayim, my son, hayim tao kenpu jeinao. In that way you open the door. Hatüo ye kao kao me nang, hatüo kenting me nang, Kahwang kahshih ken nang, ünu yaha te nang hatüo kenting me epyangpu yang. You surrender yourself to me. Nang nyingying te nang personally nang Kahwang shishao te nang monglüp tüoh she. Come under me. Hüyange nang üshong te phei kei. I will deal with the devil." Taowe nang te pokpu ünu yaha te tao hoklak she iklak. God says, "I will deal." Kahwang inang tao hoklak. We need to commit ourselves. Tüokhei, teman-e pa Kahwang shishao te peiye commit ne menglak wongpong. Because sometimes we choose by our own to the devil's leadership. Hangjingne shepu ne mengma hipak hipak te teman-e, teman nyingying te teman-e ünu yaha lamnyu teman-e choose ne mengnang. This is time if you want to see greater revival. Hatüo hipak me nange, nang üyin me revival peihupu ne mengkema. Come in the call of God. Tüokhei Kahwange nyikpu hipak, Kahwange nyikpu lamnyu te nang khakshu peitüoh. How God called you. Hangke Kahwange nang te nyikpu she. Don't worry about the education. Ta nang mong ta shui nang yeshing yemanpu te. Educated, so much educated people filled by here and empty by heart. Mapu yonge shinghe manpulan-e juteih me teman-e manang yangpu mongjang me yenang. Everything they started to make according to rule and regulations. Khongkümpu teman-e ngaokeng wanglam me iman-e lingnang. Do you think anyone can bind God? Hüyangpoi, numan-e taitüoh ya, teman-e shingya, teman, Kahwang ngaokeng aowo teman-e sayo. God have his own way. God have his own way. Tüokhei, Kahwange mongpu i, Kahwang lamnyu-a, ütingpa i jing wang i lamnyu ngohnang. He is not limited in our thoughts. Iye taipu hüyange i jing hi tai hüyange i wanglam üshei teman jingne limited yenang. Küm yeküm aopu jinte, jinte yeküm. Next video we going to see. Ünepa next video me leilak. The reason of failure in our Christian life. Teman üyin me hanghipa yaphan me teman failure ne mengpu hatüo leilak. Why we being failed? Hangne teman-e Kahwang shishao me hüyange teman-e hanghipa yaphan me teman failure ne mengpu. Do you think Old Testament God was very powerful and in the New Testament reaching his power decrease? Numan tenang ga, numan-e New Testament, Old Testament hatüo ülangpa jeng japu me Kahwang wonge yonge wongnang, hüyange ülapa jeng japu me hatüo Kahwang wonge yenang she teman tenang. Or do you think that Jesus' miracles were gone with the disciples and with Jesus itself? Hüyange hatüo Jesu Khrista iye lingpu kanyingwang hatoi üsheiye mah taipu she tainang ga. God is yet powerful. Hüyangpoi sha te ngoi she Kahwang üngan-e yong yongnang, hüyange shao hatüo Kahwang üngan wong teman phei ngohnang. Why we cannot see? Hangne teman hatüo i saki hüyange i üngan wong, i toi teman hangne yengepu she. Some errors. Teman üyin me lam ja hatüo yeshupu ngohpu jingne. We need to fix it. Tüokhei hatüo lam ja teman hatüo shinglak wongpong yang. Let revival raise in your heart. Tüokhei nang üyin me teman üyin me hatüo revival pe lung teman pheilak wongpong yang. May God bless you.